Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Эрнекун Йӗпреҫ районӗнче пулнӑ аварире тата тепӗр ҫын вилнӗ. Ҫапла майпа ҫак инкекре ултӑ ҫын пурнӑҫран уйӑлнӑ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн специалисчӗ Ольга Ермолаева телефонпа тӗплӗнрех каласа парать. Авари эрнекун нарӑсӑн 20-мӗшӗнче 16 сехет ҫурӑра Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси ҫывӑхӗнче пулнӑ. Рено Логан автомобилӗн 34 ҫулхи водителӗ хирӗҫ ҫул ҫине тухнӑ. 12-мӗш тӗслӗхлӗ ВАЗ автомашинӑпа ҫапӑннӑ. Руль умӗнче пулнӑ 22 ҫулти полици сержанчӗ, ун 23 ҫулти мӑшӑрӗ, вӗсен ҫулталӑк ҫурӑри хӗрӗ, хӗрарӑмӑн 45 ҫулти амӑшӗ тата вӗсен 20 ҫулти паллаканӗ вырӑнтах вилсе кайнӑ. Ҫак машинӑрах пулнӑ 48 ҫулти хӗрарӑмпа Рено Логан водительне больницӑна илсе кайнӑ. Хӗрарӑм больницӑра тӑна кӗреймен. Авари тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Рено Логан водителӗ тӑна кӗнӗ. Авари тӗлӗшпе нимӗн те астуманнине пӗлтернӗ. Следстви комитечӗн, следстви управленийӗн, районсем хушшинчи следстви уйрӑмӗ уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчет. Арҫынна Уголовлӑ кодексӑн 264-мӗш статйипе ҫул ҫӳрев правилисене пӑснӑран асӑрхамасӑр икӗ е ытларах ҫынна вӗлернӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Ӑна ҫичӗ ҫул таран ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Ҫул-йӗр ҫинчи инкексем тепӗр чухне шӑтӑк-путӑксене е ҫутӑ ҫителӗксӗррине пула та сиксе тухма пултараҫҫӗ. Паха та шанчӑклӑ ҫул-йӗр тытӑмне йӗркелесси пирки республикӑри районсемпе хуласен администрацийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура калаҫрӗҫ. 2015-мӗш ҫулта Чӑваш Енри автомобиль ҫулӗсене тума тата юсаса ҫӗнетме 2 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫал ку тӗлӗшпе пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсем туса ирттермелле. Йӗпе-сапара хӑш-пӗр яла атӑсӑр пырса кӗреймен. Асфальт ҫул путӑкӗсене лачака тулать. 2015-мӗш ҫулта республикӑри ҫул-йӗр ӗҫӗсене пурнӑҫлама 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. 700 миллионӗ пурте усӑ куракан автомобиль ҫулӗсене тума, 150-шӗ ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене тума кайӗ. Канаш, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Красноармейски, Муркаш, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Елчӗк районӗсенче ҫул-йӗр строительствин ӗҫӗсем малалла пырӗҫ. Сывлӑх пурлӑхран хаклӑ. Ларура пӗлтӗрхи диспансеризаци пӗтӗмлетӗвӗпе сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Татьяна Богданова паллаштарчӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, халӑх ытларах чӗре, юн пусӑмӗ ӳснипе аптӑрать. Анчах та хӑш-пӗр ҫынсем хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслеме васкамаҫҫӗ. Чире вӑхӑтра тупса палӑртсан сывалма та ҫӑмӑлрах. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 70 ҫул ҫитет. Ҫак хаяр ҫапӑҫусенче паттӑрлӑх кӑтартнӑ ывӑл-хӗрне Чӑваш Ен манмасть. Республикӑра паттӑрсене асӑнса тунӑ Хисеп хӑмисемпе палӑксен сӑн-сӑпатне пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Чӑваш Енре пурӗ пин ытла асӑну вырӑнӗ. Палӑксен 86 процентне юсамалла тата вӗсен тавралӑхне тирпейлемелле. Тепӗр 133 палӑка тӗпрен юсамалла. Иван Моторин премьер-министр ку тӗлӗшпе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Республикӑри районсемпе хуласен администрацийӗсен ертӳҫисем палӑртнӑ ӗҫе ака уйӑхӗччен туса пӗтерме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Николай Яковлев. Ҫуртсене тӗпрен юсама уйрӑм квитанцисем пама пуҫлани халӑх хушшинче тӗрлӗ ӑнланманлӑх ҫуратать. Пӗрисем ӑҫта тӳлемеллине пӗлмеҫҫӗ, теприсем пачах укҫа кӑларса хурасшӑн мар. Справедливая Россия тата Коммунистсен партийӗ канмалли кунсенче митинг ирттерчӗҫ. Халӑх йывӑрлӑхӗсене татса пама тӑрӑшманшӑн вырӑнти влаҫа айӑплама хӑтланчӗҫ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах ҫакӑ федераци шайӗнчи саккун пулнине никам та шарламасть. Митинга та тӗрлӗ шухӑшлӑ ҫын килнӗ. Чылайӑшӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсамаллине йышӑнать. Теприсем саккуна тӗпӗ-йӗрӗпе ӑнланса ҫитеймен. Укҫа-тенке пӗрлехи хуранта пуҫтарнипе кӑмӑлсӑр. Ҫав вӑхӑтрах ку нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансен йышӑнӑвӗ. Ытларах пирӗн регионти пӗрлехи оператор счечӗ ҫинче укҫа пухӑнса пырать. Ун пеккисем 4181 ҫурт. Пурӗ вара программӑра 4800 ҫурта яхӑн. Ыттисем 500 ҫурт ытла ятарлӑ счет уҫнӑ. Вӗсем ҫав пухнӑ укҫапа хӑйсем юсав ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Халӑхпа ӗҫлес яваплӑх та вӗсен хӑйсен ҫинче. Нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче эпир тӗп юсав ӗҫӗсем пурнӑҫлама тытӑнатпӑр. Ун валли конкурссем ирттеретпӗр, подрядчиксене суйлатпӑр, унтан ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Федераци саккунӗнче регионти влаҫ органӗсен субсиди яваплӑхӗ пирки ҫырса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та мӗнпур ӗҫе халӑх ҫине тиемӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах ҫуртсене тӗпрен юсама яланах укҫа пуҫтарнӑ. Вӑл пӗрлехи квитанцире пулнӑ. Халӗ приватизаци пулнӑ май схема улшӑннӑ. Ҫак тӳлеврен никама та хӑтармӗҫ. Коммуналлӑ тата юсав тӳлевӗ ҫемье бюджечӗн 10 процентӗнчен ытла пулмалла мар. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене субсиди парӗҫ. Иртнӗ эрнере республикӑра Дмитрий Медведев премьер пулчӗ. Ун пирки мӗнпур массӑллӑ информаци хатӗрӗ пӗлтерчӗ. Интернетра та халӑх сӳтсе явать. Экспертсем хӑйсен шухӑшне пӗлтереҫҫӗ. Михаил Игнатьевпа Дмитрий Медведев куҫа-куҫӑн тӗл пулсан мӗн пирки калаҫнӑ? Республикӑшӑн ҫак тӗлпулу усӑллӑ пулчӗ-и? Кун пирки Михаил Игнатьев хӑй шухӑшне пӗлтерчӗ. Манӑн Дмитрий Анатольевич Медведевпа ӗҫлӗ тӗлпулу пулчӗ. Эпӗ хамӑн шухӑшсене, хамӑн кӑмӑл-туйӑма ӑна каларӑм. Мӗнле паянхи куна лару-тӑру, эп каланӑсӑр пуҫне вӑл пӗлет Росстат кӑтартӑвӗсемпе. Манӑн письмосене вӑл хӑй аллипе хушу пачӗ министрсене, Раҫҫей Федераци, Раҫҫей Федерацийӗн правительствин министрсене ҫав хушупа килӗшӳллӗн паянхи куна эпир ӗҫлӗ ҫӳревсенче Мускава кайса вӗсемпе тӗл пулса укҫа-тенкӗ тата бюджетпа пӑхнинчен ытларах илсе килесшӗн. Эпӗ шанса тӑратӑп, ҫав ҫырусам пирӗн чӑваш халӑх валли йӗркеллӗ кӑтартупа вӗҫленессе. Чӑваш патшалӑх Канашӗн экономикӑпа политика, агропромышленноҫ комплексӗпе экологи комитечӗ черетлӗ ларӑвне Красноармейски районӗнче ирттерчӗ. Унта республикӑра инвестицисем илӗртессипе мӗнле ӗҫлени пирки калаҫрӗҫ. Красноармейски районӗнче ҫулталӑк каялла кирпӗч завочӗ уҫӑлчӗ. Вӑл республикӑри ҫурт-йӗр тӑвакан предприятисене строительство материалӗпе тивӗҫтерет. Унран ытла Красноармейски бюджетне укҫа-тенкӗ хывӑнать, муниципалитетра пурӑнакансен вара ӗҫ вырӑнӗ пур. Паянхи йывӑр саманара эпир курасшӑн ӑҫта хунӑ инвестицисем мӗнле усӑ кӳнине республикӑна, пирӗн бюджета, вӗсем мӗнле ӗҫленине. Паян кризис пынӑ йывӑр тапхӑрта ҫак проектсем ӗҫлени, конечно, мӗнле калас, ҫӗнӗрен шанчӑклӑх парать, что пирӗн экономика, пирӗн, значит, республикӑн пуласлӑхӗ пур, ӗҫлекен ҫынсем пур, значит, эпир аталанса пыратпӑр. Хӗлле халӗ ҫынсем килеҫҫӗ, укҫине тӳлеҫҫӗ, продукцине, кирпӗчсене ҫитет ҫулла илсе каяҫҫӗ. Эпир вӗсене ответственное хранение тетпӗр, ҫавӑн пек ответственное хранение хуратпӑр. Вӑхӑт ҫитсессӗн, строй тума вӑхӑт ҫитсессӗн кирпӗчсене илсе каяҫҫӗ. Вӑл тоже пулӑшать. Мӗншӗн тесессӗн пурте пӗлеҫҫӗ, сезон ҫитет, кирпӗчӗ хакланма тытӑнать. Кирпӗч заводӗнче 150 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пур. Вӗсем пилӗк сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Уйӑхри шалу вӑтамран 25 пинпе танлашать. Ялта пурӑнакансемшӗн ку ҫав тери лайӑх. Унсӑр пуҫне арҫынсем ҫемйипе пӗрле килӗнче пурӑнма пултараҫҫӗ. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ялта паян Мускава, ытти регионсене ӗҫлеме тухса ҫӳрекен йышлӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расим Мухаметов. Канмалли кунсенче Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Общество пӗрлешӗвӗсемпе политика партийӗн хастарӗсем республика лапамне митинга тухрӗҫ. Тӑван ҫӗршыв, патриотлӑх, чыс тата ытти ӑнлавсен пӗлтерӗшӗ хальхи вӑхӑтра нихҫанхинчен вӑйлӑрах. Мӗншӗн тесен тӗнчере тӗрлӗ вӑрҫӑ ҫапӑҫу тухнипе ним айӑпсӑр ҫынсем пурнӑҫран уйрӑлаҫҫӗ. Пӗрлехи граждан обществи ҫеҫ ҫак йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарать. Ҫав тӗллевпе Шупашкарти республика лапамне политика партийӗсем, общество пӗрлешӗвӗсем тухрӗҫ. Вӗсене пурне те хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов саламларӗ. Нарӑсӑн 23-мӗшӗ пирӗн ҫӗршывра сыхлакансен питӗ пысӑк уяв. Ҫак уявпа эп пурне те саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Ҫамрӑксен тӑван ҫӗршыв историне пӗлмелле. Унсӑрӑн вӗсен ӑс-тӑнне пӑтратса историпе ҫыхӑннӑ пулӑмсене урӑхла майпа ӑнлантарма пултараҫҫӗ. Эпир хамӑн тӑван ҫӗршыва питӗ хытӑ юрататпӑр. Кашни ҫыннӑн тӑван ҫӗршыва юратас пулать. Хальхи ҫамрӑксем вӗсем пирӗн Раҫҫейӗн пуласлӑхӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалланӑ митинга нумаях пулмасть Ставропольтен куҫса килнӗ Павел Тимошенко та хутшӑнчӗ. Ветеран кӑҫал 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче те ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалланӑ уявсем иртрӗҫ. Шупашкарти 29-мӗш тата 40-мӗш шкулсенче вӗсем уйрӑмах пӑлхануллӑ пулчӗҫ. Кунта чӑн-чӑн генералсем килсе ҫитрӗҫ. Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем общество организацийӗн хастарӗсем Чӑваш Ене час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Кадет класӗсем хушшинче конкурс ирттересси, Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ҫамрӑксемпе тӗл пуласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Организаци Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче тӗпленнӗ чӑваш офицерӗсене пӗрлештерет. Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шӑпах ачасенче патриотизм туйӑмне аталантарасси. 29-мӗш шкулта вӗренекенсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Стройпа утасси, автомат сӳтсе пуҫтарасси, ытти чухне вӗсемшӗн ку ҫав тери ансат. Паян вара чӑн-чӑн специалист. Специалистсем хак панӑ чухне ачасем ҫав тери пӑлханаҫҫӗ. Шупашкарти 40-мӗш шкулта вара мухтав урокӗ иртрӗ. Офицерсем ҫар ҫыннисене ӑҫта хатӗрленине, унта вӗренме кӗрес тесен мӗн пӗлмеллине ӑнлантарса пачӗҫ. Чӑваш Енре кадетсен юхӑмӗ сарӑлнӑшӑн хӗпӗртенине палӑртрӗҫ. Кун хыҫҫӑн Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем общество организацийӗн хастарӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Чӑваш Ен мӗнле аталанса пынине каласа пачӗ вӑл. Офицерсем чылай ҫул каялла тӑван енрен тухса кайнӑ пулин те Чӑваш Республикин пурнӑҫӗпе яланах кӑсӑкланаҫҫӗ. Хӑйсене ун пӗр пайӗ пек йышӑнаҫҫӗ. Раҫҫей, Чӑваш Ен спортсменӗсене тӗнче ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче куҫ илмесӗр сӑнатпӑр. Ҫӗнтерӳпе килсен савӑнӑҫ, мӑнаҫлӑх туйӑмӗ ҫуралать. Ҫулталӑк спортсменне ҫулленех республикӑра пурӑнакансем сасӑлав ирттерсе палӑртаҫҫӗ. Спорт министерстви ҫак конкурса пӗтӗмлетрӗ. Спорта юратакансен йышӗ республикӑра ҫулсерен ӳссе пырать. Халӑха спортсменсен тӗнче, Европа шайӗнчи ҫитӗнӗвӗсем хавхалантараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейре Олимпиада, Шупашкарта спорт форумӗ иртни те пӗлтӗр чылайӑшне спортзала кайма хавхалантарчӗ. Пурин те сывлӑхне ҫирӗплетме май пултӑр тесе республикӑра сахал мар ӗҫ туса ирттернӗ. Хальхи йышши катоксем, студисем, бассейнсем пур. Ялсенче те, хулари ҫурт картишӗсенче те хоккей коробкисем лартаҫҫӗ. Чи лайӑх спортсмена интернет-сасӑлавпа палӑртнӑ. Унта йывӑр атлетикӑн Раҫҫей спорт мастерӗ Наталья Хлюсткина ҫӗнтернӗ. Ун тӗлне тинех кӑвак хуппи уҫӑлнӑшӑн питӗ савӑннине пӗлтерчӗ. Вӑл Раҫҫей чемпионатӗнче йывӑр атлетсен йышӗнче чи вӑйли шутланать, ылтӑн медаль илсе килнӗ. Унӑн вӗрентекенӗ Геннадий Иванов ҫулталӑкри тренер ята тивӗҫрӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума, Сочири Олимпиадӑпа Паралимпиадӑна ирттерме хутшӑннисене пурне те медальсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн телерадиокомпание те палӑртрӗҫ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫакӑнпа хальлӗхе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.